Ka Bang Roy? Muphom? Lôn pike bu nasi bunoe, mampu bu silée geutanyoe. Nyoe ka meuramah teuh. Ka beutôi bu nasi nyan. Bu breueh. Kadang bu seulawah, buah, jéh buah, jéh buah hai. Nyoe bu, bu, bu dalam kurung nasi. Ga. Dunoe lôn peugah, ticak ka. Hana droeneuh tatrom, cuman telepon malam sabe payah mupép-pép teuh Buya Beriman. Ka kan? Ka jana, pengusaha, muphom gurée, alhamdulillah. Teungku lam seumbahyang jeuet tameulakée atau meudoa lam seumbahyang? Lam seumbahyang tidak boleh ada aktivitas selain yang berkaitan dengan Allah Taala. Karena inti daripada sembahyang adalah senantiasa mengingat Allah, mengingat rukun-rukun salat, menghambakan diri, merendahkan diri, tawaduk di hadapan Allah Taala. Jadi selama sembahyang tanyoe ka taingat nyang hana berkaitan ngon sembahyang, nyan ka geukira sembahyang tanyoe hana khusyuk lé. Di mana cara hitung zakat dagang? Di dalam barang ada terhutang. Kita ada kredit bank dan hutang pribadi. Tinggalkan hutang pribadi, tinggalkan kredit bank, tinggalkan hutang. Semua barang di dalam kedai wajib dihitung kepada zakat. Muphom? Bék sampai enteuk meunoe, sales jipeutamong barang, tapi watée bri zakeuet hana neuhitung barang sales, sabab barang meuhutang. Tidak boleh. Bina utang, karena utang nyan juga usaha geutanyoe. Gurée, kiban meunyoe berdoa dalam sujud? Nah, sebagaimana di dalam kitab Azkar, sangat banyak kelebihan-kelebihan berdoa dalam sujud, berdoa dalam rukuk, bahkan ada doa khusus pada sujud itu. Man kiban doa jih Teungku? Meu'ah abang, lôn jareueng lôn kheun doa nyan. Tapi meunyoe neulhop lam kitab Azkar, nyan na doa-doa nyan. Jeuet geutanyoe berdoa lam sujud. Nah, meunan. Ka kan? Oke. Ka. Sembahyang mencegah perbuatan nahi dan mungkar, ladôm sembahyang maksiet peubuet aju. Kiban nyan gurée. Oke? Simple pertanyaan. Coba bayangkan ureueng lheueh hana sembahyang maksiet lom. Coba. Soe gét? Lheueh hana sembahyang mabök lom. Soe gét? Lheueh hana sembahyang meujudi lom. Soe gét? Jih meujudi, jih mabök, jibeuzina, jimeulonte, tapi sembahyang na. Soe gét? Setidaknya dia tidak berkumpul dua dosa. Pertama dosa tinggai sembahyang, kedua dosa mabök, dosa judi dan lain-lain. Di sisi lain dia baik karena jih na sembahyang walaupun jih ahli maksiat. Cuman yang jadi pertanyaan, tasembahyang na pakon maksiat? Sementara ayat Al-Quran, "Inna salata tanha anil fahsya wal munkar." Sembahyang nyan diteugah geutanyoe daripada buet-buet nyang mungkar dan buet-buet nyang keuji. Pertanyaannya, tasembahyang na pakon maksiat? Kembali lagi kepada rukun dan syarat sembahyang. Pasti na nyang salah dengan rukun dan syarat sembahyang geutanyoe nyang gohlom sempurna. Maka solusi jih mita ileumèe dan sempurnakan syarat dan rukun nyan. Sehingga sembahyang sempurna. Watèe ka sempurna, ka takeubah keumaksiatan nyan. Tapi bèk salah-salah cok sikap. Bèk sampai enteuk meunoe, peue taseumbahyang nan, buet teumabôk, peue taseumbahyang man, buet teumeujudi. Coba bayangkan, lheueh mabôk, meujudi, hana seumbahyang lom. Ka cukôp raya-raya dosa teuh. Dosa meujudi ubé raya dosa. Ahli nyan, dosa tinggai seumbahyang pun cukôp raya dosa. Ketidak jih teuh dosa meujudi tok. Hana dosa tinggai seumbahyang. Keudua, terus tasempurnakan rukun dan syarat-syarat sembahyang. Akhirnya, sembahyang sempurna, kemaksiatan itu kita tinggalkan. Ya, meunan. Ka. Gurèe, lagèe peumain bola keunan sujud, peue sujud nyan? Hai, hanjeuet sujud lam lapangan bola. Karena syarat sujud nyan beututup aurat, beuna air wudu. Hanjeuet tajak sujud kiban nyang galak teuh. Bèk meukiron sujud lam lapangan bola ka jeuet tasujud ateueh-ateueh liek. Uduk hana, luweue puntông, hanjeuet, hareuem huköm ih. Astagfirullah. Teungku, kiban huköm tapeugah usaha ngon péng bank? Kiban huköm tabi nafakah keu keuluwarga? Nyoe ma Teungku Munawir. Ka lheueh lôn jaweueb bunoe nyan masalah kredit bak bank, ah. Ka lheueh lôn jaweueb lakèe meu'ah. Gurèe, nyoe tajamaah seumbahyang asa. Tanyoe Al-Fatihah gohlom abéh, tapi imum ka geurukuk, nyan kiban rukuk. Geutanyoe teungoh tabaca Fatihah. Barô bismillah. A'udzubillahi minasyaitan. Barô bismillah geutanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Geurukuk Teungku Imum. Allahu Akbar. Maka rukuklah olehmu. Geutanyoe mutabaah wajéb. Man Fatihah nyan gohlom habéh tabaca Teungku? Geutanyoe makmum, Fatihah itu dihamal oleh imam. Karena imum itu adalah hamil, orang yang menanggung. Itanggong Fatihah geutanyoe. Maka jih nyang jadi imam, han jeuet Imam Bukhari, harôh beutôi-beutôi imam jeuet keu seumbahyang. Karena imam nyan nyang tanggong. Ya, tanyoe atau taleumpok imum. Bak rukuk. Bak rukuk. Takbir ju. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung rukuk. Allahu Akbar. Nyan teutap tanyoe kira jamaah. Jadi, ubé-bé habéh. Atau teungoh tabaca. Baru Ar-Rahmanir-Rahim. Pak rukuk, rukuk ju. Bèk lé peuhabéh. Pokok jih, watèe tatamong lam seumbahyang, bèk lé baca doa iftitah. Geutanyoe nyang ka masbuk, bèk lé berbimbang deungon ata sunat, langsung cok Fatihah. Ya, meuseu gara-gara taberbimbang ngon ata sunat, sehingga Teungku Imum ka geurukuk, tanyoe mantong tabaca doa iftitah, Teungku Imum ka geusujud, mantong doa iftitah geutanyoe. Nyan meunyoe neutreun silop droeneuh payah som. Payah som silop droeneuh watèe jak masjid. Kah, Pak Imam. Ha, Dek Susi. Meuseujid geumpa kan? Meuseujid geumpa kan? Tanyoe ék jeuet reuloh seumbahyang. Geumpa peue wan? Geumpa lokal? Atau geumpa memang nyang mayoritas jih? Meuseu geumpa lokal, si han sah seumbahyang. Karena syarat sah seumbahyang, han jeuet hana geumpa lokal. Tanyoe harus beusuci daripada hadas. Ya, geumpa peue Dek Susi? Beujeulaih tanyong. Gurèe, huköm kheun amin lé Al-Fatihah kiban? Wajéb lah. Nah, wajéb kheun nyan. Tanyoe mutabaah ngon imam. Tanyoe adak tabaca Fatihah keudroe teuh, teungoh tabaca Fatihah. Payah peunggal nyan. Nah, payah peunggal Fatihah, seuôt amin imam. Kemudian baru lanjut lom Fatihah. Ka, Bang Bibi, peue ta deungon Bang Bibi. Jadi Bang Bibi kan cepat that treun komentar, oh, lé beuh. Bang Bibi. Meunyoe bang bahasa Aceh jeuet kiban maksud jih. Mau tengok. Dah. Teungku, malam singoh topik jih masalah rumoh tangga beuh. Oh, memang baki teuma ureueng nyang gohlom beurumoh tangga. Geumpa beutôi-beutôi hai Pak Imam, kon geumpa pura-pura, goncangan bumi Pak Imam. Kadang kan nyoe teungoh runtuhan, buah ureueng kapu ateueh-ateueh. Ha. Tanyoe misal jih taseumbahyang. Ka, teungoh taseumbahyang, tajazam. Nyoe meunyoe geumpa kuplueng, nyan bateue seumbahyang. Gohlom taseumbahyang, nyan ka bateue aju. Gohlom taseumbahyang ka bateue. Pulom teungoh taseumbahyang, nyoe meunyoe geumpa untuk kuplueng, nyan bateue seumbahyang. Karena jazam katak seumbahyang, ka putôh seumbahyang. Ya, meunan. Jadi tareuloh seumbahyang karena geumpa jeuet, hai meunyoe untuk seulamat jiwa jeuet. Nyan, tateubiet ilèe, nyang ka udhur geukheun. Lagèe ureueng plueng peuseulamat ureueng nyang ikab lé uleue tanyoe teungoh taseumbahyang. Han tareuloh seumbahyang, icoh lé uleue gob. Tareuloh seumbahyang, tapeuseulamat jih dari icoh lé uleue. Itu karena uzur Dek Susi. Oke, Dek Susi, jangan lupa tidur, cuci kaki, gosok gigi, ya, jangan lupa makan, Dek Susi. Mak aku peuduek tiga nanti. Lah kan? Enggak. Teungku, kiban huköm tukang foto geutanyoe foto pre-wedding alias foto berdua sigohlom nikah, singoh nikahnya. Sigohlom nikah dan foto untuk pre-wedding. Nikah gohlom, haram, bukan mahram. Jih baru sah nikah di saat geutanyoe ka lheueh tameunikah. Maka lôn meu'ah cakap, lôn peugah, lôn peugah pre-wedding ureueng nyan, lheueh lôn meunikah, lôn peunggal bacut. Karena teuingat lôn teuk jak rhah-rhah foto-foto pre-wedding kadang. Maka jih meunikah ju ilèe beusah. Alèh peunggal waktu meusiminggu untuk peugah PW, prewed. Jak rhah-rhah foto, hanjeuet tanyoe dang-dang foto ngon lakoe teuh, ngon calon lakoe teuh, pulang ngon tunangan, mat-mat jaroe. Naudzubillah. Haram hukumnya. Nyan payah bertobat, payah lakèe amphon bak Allah Taala. Walaupun untuk pre-wedding, karena dalam syariat hana hukum pre-wedding nyan. Bèk sampai gara-gara pre-wedding bak deng-deng foto, jak deng keunoe, jak deng keudeh, dosa geutanyoe ngon Allah Taala. Padahai niet buet meunikah nyan buet gèt, karena mencari ridha Allah, mengisi keturunan di muka bumi ini. Ya, karena meunyoe hana tameukawen, gadôh keuturonan. Ka. That reuloh Pak Imam malam nyoe, meunyét-nyét that kira ju. Ka meunyét-nyét hai dek susi hai. Reuneuh lah ha. Sebab jinoe le takalon gurée kan. Tunangan mantong lagée pesta acara, naudzubillah. Angkeu nyan. Tanyoe memang kiban hampir-hampir peradaban geutanyoe keuneuk-keuneuk woe lagée peradaban jahiliyah dulu.